Biahalnak hmasa kha kum thong ram pennak zeitik ah dah si lai timi cu Jesuh nih a mithiang a lak khin vawlei cungah hin harnak caan kum sarih a um rih lai i mah cu kum sarih a dongh bak ahcun Jesuh cu kum thong ram dirh dingin a ra ṭhan te lai. Kha. Nihin ah mithiang la sehlaw a lak ni takin kum sarih vawlei cungah harnak caan timi um lai. Cuticun cu harnak caan kum sarih a dongh bak ahcun Jesuh cu kum thongkhat pennak dirh dingin vawlei ah a ra lai. Cucaah cun a nai le a hlatnak kong tu cu a nai ngai ti a langhnak pakhat cu Jesuh ratnak biakam a chimmi vialte hi a tling thluahmah. Raldohnak kong ah a tling, lihninhnak kong ah a tling, sualnak a karh lai timi kong ah a tling cuahmah i cun pakhat te a tling lomi cu chichio Jerusalem ah temple an dirh rih lo. Khani khan a don an ti. Zeicahtiah harnak caan kum sarih ah khan Satan kha sahrang kha temple chungah Pathian bantukin a dir lai timi Baibal a um. Cu temple cu atu ah hin Israel cozah nih sak a tim lengmang na sa kho rih lo. Atu Donald J. Trump chan ah hin an sak khawh lai in zum. Cu temple an sak khawh chinchin ahcun Jesuh mithiang lak cu a nai bak i kum thongkhat pennak zong a nai ti kha kan hngalh khawhmi si i a ni le a caan le a kum tu cu Baibal nih a chim lo caah amah Jesuh zong nih keimah zong ka thei lo pa lawng lawng nih a thei ti caah a ni a thla simlam caan kan chim kho lo. Asinain a nai ko cang. Mithiang a laknak a caan a nai. Mithiang a lak lai van ah nupi ṭhit rawlnak kum sarih um lai van ah vawlei a harnak caan kum sarih um lai. Cu kum sarih a dongh bak ahcun Jesuh cu kum thongkhat pennak dirh dingin vawlei a ra lai. Mah kha ka.